Iti Rehiyon Cordillera, dua rangtay iti Tabuk City, Kalinga, manamnama maipasdek iti sidong ti pang-agraryong tulay para sa bagong bayanihan ng mga magsasaka bridges project. Ken o patapulo katwalo a local government units iti Cordillera agar aramat ita iti ELGU system the Department of Information and Communications Technology. Kanayunan na detalye paan ni Anjel Kim Pengosro. Iti Kalinga, dua rangtay ti manamnama a maipasdek iti barangay ng Bukayan ken San Julian iti Tabuk City iti sidong ti pang-agraryong tulay para sa bagong bayanihan ng mga magsasaka bridges project tapno mapalag-an ti panakaibiyahe dagiti agricultural products. Tinaysingasing a 40 meters anang Bukayan Bridge ket mangtungpal iti nabayagan a kasapulan ti komunidad ngagpampanuray kadagiti makeshift arangtay a kawayan tapno bumalasiw iti karayan ngagbalin a napaggad no panawen ti panagtutudo. Kabayatan na ti panakaaramid ti 27 meters San Julian Bridge ti mangsukat iti daan arangtay ti barangay ken mangipalubos iti nataltalged a panagbiyahe para iti komunidad. Iti pakabuklan a Cordillera, 48 manipod iti 77 a local government units, ti agar-aramat itan iti ELGU system ti Department of Information and Communications Technology. May sa free digital platform ana idisenyo tapno ma-modernize ti public services ken mapasaya at ti ease of doing business. Naipatungpal babaan ti panakitinulong ti Department of the Interior and Local Government ken ti Anti-Red Tape Authority. Ti sistema ti ELGU ket palubusan na dagiti umili ken makinkukwa iti negosyo kag transaksyon iti anyaman nga oras asaan a mabayagan gapo iti atiddog a pila. Dagiti kang lunaan a serbisyo a magunod babaan iti plataporma ket mairaman ti online nga aplikasyon ken panakapabaro dagiti business permit, electronic payment options, issuances of e-cedula, panakagunod kadagiti local civil registry documents, ken panakaipaskil dagiti opisyal nga anunsyo. Iti Benguet, nagpinirma iti kontrata ti Benguet Provincial School Board ken sa nga gasot sa nga pulo ket maysa a Guidance Associates ken Manursuro. Dagiti Manursuro ken Guidance Associates ket may deploy kadagiti na duma-duma a public schools iti probinsya ti Benguet no sa dino manamnama a makatulong dagitoy amang pasaya at iti kalidad ti edukasyon ken mangpapigsa iti kinatalged ken pagsayaatan dagiti estudyante. Agpaot ti kontrata da aging ga December 31 ti agdama a tawen. Kalpasan nga adda na kumpirma akaso ti Japanese encephalitis iti sitio Lanao, Bontoc Mountain Province, nangisayang kat ti Municipal Health Office iti vector control ken prevention measures, kas iti outdoor spraying, larvicide application ken oplan taob, tapno maikat dagiti mosquito breeding sites, ken makisayan ti paggat ti mosquito-borne diseases. Nagpalagipay dagiti masuknan iti publiko nga aglinis iti aglawlaw da, kanibeleng dagiti stagnant waters tapno makatulong amang kontrol iti populasyon dagiti lamok. Naparagtapay dagiti residente adagos nagpakonsulta no makariknada kadagiti sintomas a mainaig iti dengue. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.